Nyob zoo, tam sim no lawv tsheb no ib tug me nyuam poob, lawv tus me nyuam poob tsheb a. Pab saib, zoo ntshai. Cas txaus ntshai a los. Ua lawv muab lawv tus me nyuam xyob poob os. Tsis mog. Ua txaus ntshai ha. Thaum no xib hwb sav. Ua yog no xib hwb no. Ua txaus ntshai rau. Nkawd ob leeg nyob saum tsheb, poob saud los. Es rov rov tuaj no kuv xav nyiag ob. Nws zaum tus ntsag pab. Cas kuv pom lub tsheb ntawd los ceev heev os. Muab tus no xyob a. Txaus ntshai tshaj plaws na. Txaus ntshai tiag. Nplog nplog. Kuv muaj teeb meem a, kuv muaj teeb meem a, hais koj. Tsis muaj, nag hmo twb coj los tsev. Es koj coj txog tsev niam tais hais koj. Nyob zoo cas os. Ua, ອັນຕະລາຍ ຕົກລົດ ແລ່ນໄວໂພດເດ້ ລົດນີ້ນະ. ເຮົານັ່ງຢູ່ພຸ້ນ ເຮົາກໍຍັງເຫັນນະ. Ua, ອັນຕະລາຍແທ້. ອັນຕະລາຍ ອັນຕະລາຍ. Tus poj niam no lawv muab xob thaib na. Ua txaus ntshai tiag. Lub tsheb lub no, lawv los lem ntuj kev nkhaus no ces tso ceev dhau ces muab tus nyuam hluas nkauj no xyob ces nws poob tsheb, nws poob mus rau hauv no. Tam sim no lawv coj mus rau hauv tsheb. Lub tsheb lub no, saib cov, tos hab tos. Ua, ອັນຕະລາຍ tiag, txaus ntshai tiag. Ua tag ya cuag qav tim no xwb, txaus ntshai txaus ntshai os. Muab xyob tom no koj los hnyav hnyav no. Txaus ntshai tiag. Xyob tom los tej ti nkaus no. Ub, rau lawv tias kom caij tsheb txhob caij rau dig zoo no thiab. Thaum no, rau tsav no nkaus yog xib hwb no. Txaus ntshai tiag. Tsoom phooj ywg, txaus ntshai tshaj plaws. Hais txog tod lawv tsis hais. Nim no yog xib hwb, kuv nco tau thaum no yog xib hwb no. Txaus ntshai tiag, txawm maj mam thiab tsis paub maj li cas. Lub Vivo no, Vigo los Vivo li lub no. Los koj lub, koj tsheb, Nplog lub. ອັນຕະລາຍ, lawv thauj mus, txaus ntshai tshaj plaws li. Nws qhov txaus ntshai tshaj plaws, nej cov muaj muaj tsheb loj na, cov caij tsheb muaj tsheb loj kom txhob khav khav os, zoo no thiab. Tsis muaj kom txhob ntshaw ces zoo no na. Tsoom muag muab xyob ya cuag qav, txaus ntshai tiag. Nyob tod.